uranyiba uzurugamba narwanye wowe usikosi nanyurisemo ko murashaka kunyiba ntago wanyiba wowe ningera ruguru ndaguhamagarira ambulance ko barya utuntu turyoshera Jiriko hano baturushumu ibintu byitwa kwiyoboza ibiyoga How fast do we have this? Jya gukaraba mu maso Ashizamase? Aburyoshye cyakoze. Sana bagi bande. Kau cari mana sih? Ariko papa ko yamakuru yicarira. Niba uzaho wicara ngaho yicareho. Zambi basezongeza indira biscuit.
ariko izi mbeba zishobora kuba ari ingabo. Wetin be this? Imbeba zirya biswi zigashira n'agapapuro ahabugenewe. Ariko papa turetse kwirengagiza kuki wandiriye biswi. Siba. Uriya biswi wari kugura ikintu muri inzu. Bivuze ko ikintu cyose ndaza ngo uzaza ukirya. Nyine wanadaza nyiryo. Ndira biswi sha. Ndagukubita nituri kwita sha. Cyatse utakireba filime byukoza soni. Ubundi kucyita babyukije ngo njye mu kazi. Ubu ngubu urarya gute? Ubundi se usanzwe uhaha. Ariko ndino mutsi nari gwa. Kana ntigire mu kazi sha. Hari umuntu wapfuye. Oh my god. Ariko papa siporo amategeko arengera abantu. Kare gikora uruzi rw'uruzi. Kwaza hagarara. Uranyumva? Duhagaze ndarukuhagaze. Nakwekere wagira ngo ni ibyiso bya Sodoma. Yes way. Nakerewe mu kazi ubu. Bina kugira na kurava natererewe. Ibintu wambara nk'iby'ihene. Ziba. Sereza. Tabyana biremera. Oh shit. Ako bifite. Undi kuri kwigutukiye. Sha maze kubona ngiye kugwahi. Asa yantwaye. Sebina, reka nyine zago byori uko nahagera. Wowe nawe sha. Muri kunywa. Hepfo mu boss. Tunzinu bya mirenge bya njite bya mirenge uri kumva sha kumbona udaharari. Wowe sha tubona amafaranga. Kigali birakaze. Uriya boss rero mbabwira turi hano hepfo gatoya. Wetin be this? Jesus. Muri nawe sha. Mbosi mwamubonye? Ni muzamutse hano gatoya uramubonye arenga. Yego. Mbona mutari kucyana neza sha mbona hazi mbamu. Ifoto karakazi. Wowe mbere na mbere. Twara karaka kapu mubona uramubonye arenga. Kapu ndagakeneye. Cyangwa mukagira vuba. Cyafu basi. Wowe rero. Ntabwo icyo dukora mu kanya. Uri kumva? Ntabwo amaze kwikuza. Tugomba kuba muri Kigali dufite amafaranga ashaka. Jesus is Lord.
Wanyuma. Usurugamba narwanye wowe. Usikose nanyuzemo. Unashaka kunyiba ntabwo wanyiba wowe. Ningira ruguru guhamagarira ambulance. Motherfucker. Fatherfucker. Friend fucker. Mwiriwe neza. Boss, mwiriwe. Ushobora imbere no mutunga riregereje wowe. Hata namarinda ndashaka kurangisha gusa. Shahungura ngo bakoresha gusa kuyiba. Nta muntu utunyiba ntewe. Umusore ntaye. Nibishoka ntabwo baje banyiba. Ngahe mera neza uje mu mugongo ntwara. Niba ari moto banyohereje. Boss, nanga ni moto ariko nakurangisha gusa. Ndakurangisha nyuma. Yes we. Gusambo gusa. Boss, rata mwiriwe. Uriye musore Nakurangishaga mu mujyi. umujyi. Ntabwo wamfasha. Ese ushaka mu mujyi ari kure ubu wahagera. Nakana byiyuterwaga byiyuterwa. Fasanga. Umujyi hano wahagera sha. Ugiye gukora iki se kurumva ufite gahunda? Urumva boss, numvishe kuri radio. Ahantu habaye impanuka abazungu bati igikapu cya kirimo zahabu. Kirimo zahabu ngiye ko nyine nivire mu cyaro gitoragura igikapu dore cyane ambwiye ko kirimo zahabu nyine. Zahabu Numva kuri radio baravuga ati ngo ari gutanga miliyoni 100 ngo ku muntu uze gutanga iyo igikapu kirimo zahabu. Ariko iyo manuka yigeze kuyumva mwana, iyo manuka narayumvisha. Yigeze kuyumva kugize ngo shagungitse mu mujyi mfasha. Ugise sha cyose mu mujyi ni kure mwana, icyo kintu kimbabaje. Aya boss, mbabara umufashe twese cyakira mu mujyi byihutirwa. Mu mujyi ni ushaka kugera Cyane rwose. Sinkuciye intege ariko ni kure. Harya musore wabambwiye ngo nkurangire. Ngarashaka kujya mu mujyi. Afite zahabu uranga cyo gikapa hetse. Iki ngiki gafitemo zahabu. Kandi iyo nkuru nayo kuri radio bayivuga. Hari impanuka yabaye y'abazungu. Bana abazungu kumwe batemberanye babakirarugendo baza mu gihugu. Rero agakapu baragataye kandi ngo kabamo zahabu. Arashaka kujya kuyigurisha mu mujyi. Murangira uyu mugabo rwose. Mu mujyi ni hafi rata. Ariko se batuvugana. Ese kumujyana cyane. Tungu tuvugane ndakara kare kusanze nta nubwo ramenye ibyari byo ndi mukubwiye ikibazo kirimo hano. Murangire tukore gahunda. Jewe nashaka kuyimugurira. Izo zabo nkazayijyana. Wowe icyongereza. Wamenye kuvugana n'abazungu? Wapi? Ntabwo bizi. Ariko afite imari y'abazungu nimba atasha no kuvugana n'abazungu. Nyine niyo mpamvu jewe dushuri. Cyabakira bikigiye munyigize biki. Musore wewe rebe amafaranga si waba ari kirara. Ufite amafaranga ngo tugereze zahabu. Nje amafaranga ahubwo tubikire ti. Aye bami. Nese musore. Ni zahabu byanyayo kuvana zahabu byose. Byanyayo. Ahubwo nimbe nayo ifite zo kukicara uno wari kuzigura mu mujyi. Nkamuhamagara mukavugana kandi n'umusubano bajya basigura mu mujyi sha. Zamu magro. Bayinetse mu sinyi byo telefone. Reka mukwize ko kusinamagara ngaho cya kwipayire wala. Utize telefone amagare hanyuma telefone yanjye urumva ko iciyemo umuntu se shaka atadufata. Halo? Mwiriwe neza. Mwa Mungu watorogo ya zahabu. Mwa Mungu watorogo ya zahabu ari kuyigura. Ego.
nibyo twabyumvishe umva rero musore narinjiye mu mujyi wazanye uzabona ajya kuyikugurishirizayo ni ukuri nayikugurishirizaho ko bari abantu njye mba nzi n'indimi urabona umuntu w'umusirimu nzi n'indimi zabo bavuga ushobora kujya bakakunyanganya bakagwa n'inote y'igihumbi kandi wumva ihagaze amadolari 500. ubwo nuza kuyijyana njye ndungukira hesha ari njye wabarangiye uwo mukase w'umukiro wakoze azaba akugurira wowe uzaba atajya kukugurira none se boss ubwo wowe nakwizera gute ikize nicyo cya mbere urabona nari umusirimu ba akiri telefone ndirika ngwire kugira ngo ubone ko n'ibizima gusa ngo muri kiramagarira kugira ngo ubone ko n'ibizima none se boss password ni iyi password uramanura gutyo ukazamuka ikigoryi na Yesu yaravuze ngo ntabwo nkubeshya ibyo kabisa ngenda atanze kabisa mu kanya zahabu ya rabbi inna lillahi auzu billahi minash shaitani rajim maana yararimbiye ndakize kabisa oh my god kunumva ari icyankurikiye aracumuna kiniraho ashibwa aye mite mi ba Seko kuja mwiruka. Nakumero nakumi. Reka mubaza. Nk'ubutema nka miliyoni 200 wasikoresha. Nabanza nkabitekerezaho. Ugatekereza nyine ku biki icyo waba ugiye kuzikoresha. Iyo nshaka gukoresha ibyo se birakorera. Kabwenge bwa bucucu bw'uburofa. Utoye nka miliyoni 200 wasikoresha iki? Nakubaka metage. Aha. Ikindi? Hai, mbabarira. Ariko maze kumenya ubwenge ne wakubaka metage. Nari nzi kuri igicisha ariko sha biriko biraza. None mwana we twari tumaranye igihe nakubwira neza nawe utansubiza neza ariko ubona bifatiye umwanzi. Semerutse no kukugurira inkweto zo kujyana ku ishuri sibyo? Genda mu cyumba ufata amafaranga arimo harimo 100,000. Ugenda uguremo inkweto uguremo n'imyenda andi ugenda nawe kwidagaduramo ngo numvishe ngo ujya kuri serikere koga ujye koga yo muri piscine n'abandi bose nawe urgise nushaka ko narare muri hotel. Uri kuvuga sura yafite. Ariyo we ariyo nawe ninde uyatunze. God! No, God, please, no! No! Shayizahabu. Ngombe jana sibwo bumaze. Ase papa ubu yose nyarye nyamara. Uyamare. Uwo ushaka nandi zo kumamara kuri telefone nyago nge ntabwo mfite ikibazo cy'amafaranga. Mana yabikoze. Amafaranga aho wayakuye. Wowe ihute mwana yose yarye nta kibazo. Izaba bimeze gute? yaha Mbarwanya bidwisha bika. Hey we. Isiyo mbira. Telefone yanjye. Tukimaza posita. Chuchu, uri kujya garukanga. Garuka wachana. Yawe. Kamara yanjye. Wari telefone mu buguri narigize umuntu ukomeye ngo nta muntu wapfa kunyira. Kirarenze.
Yes way. Sio duwe mukanyara. Windi hura nando. Je nawe. Nagawa telefone yaje. Igikapu cyaje. Umbese ngo zawe. Izawini. Ndena. Niona akuye ngombe moto. Bande. Wewe n'ingofero. Sorry. Reka sorry. I don't want peace. I want problems always. Hey! Hey! Boss, ubona kizanye ku neza se natamubazanye. Bose ufite igihungo cy'ishaka. Mwana wa. Kana niga akagabo wambwira. Mwana wa. Nawe sigakurana n'amabandi. Swanyicishije inzara se kangurane nayo. Yeah. Yes way. Wewe ninde wapfuye ninde? Aje ninde? Boss. Murangize se. Ari byakubwiye se. Urashize none. Nicyo navuga. Ahubwo mureka haguruke sha. Hari aho ugera ibintu bisiga kwikaragira. Ikoze mu ndo wa gicucu. Ake. Ahubwo nakora imyitozo. Fa. Wigeze umukino nani isoni. Kora musha. Gawe. Hadi mafaranga cyo mufukasi. Simunyibye. Zakubitwa n'imbwa ziruka. Kubanya isaba ry'umwana wawe wamwigishije. Uri kujya hese. Kireke kigenda twacyamba. Kihora. Boss reka tukamugana. Umugaro. Bari mwaretse nkagenda.